Yawng ngwi pyaw hkam jang nga u ga, dai ni chyoi pra ai, ban sa ai, laban nhtoi hta e, Karai Kasang a mungga htawn tsun lu na ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa chyeju dum shakawn ai, Karai Kasang a mying ningsang hpung shingkang hpe mung shakawn ai re. Dai ni anhte mungkan hta byin nga ai, ndai kap na ana zingri kaba rai nga ai COVID-19 a marang e, anhte chyoi pra ai nawku htingnu kata hta rau hpawng de na Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam anhte n lu la ai timung, online hku na Karai Kasang a mungga hku na anhte jawm hkam la lu na ahkying aten lu ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Dai ni gaw anhte ma masat laban re hte maren, lata da ai chyum ga lahkawng hpe hti na re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 127 daw kaji 3, yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai, kana nsi nasi shabrai zawn rai nga ai. Matut na, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 18 daw kaji 5, ndai ma kaji zawn re ai wa langai mi hpe, nye a amying hte hkap la ai wa kadai hpe mung, ngai hkap la nga nngai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, hti lai wa ai chyum ga lahkawng hpe lakap nna, Karai Kasang jaw ya ai manu dan ai ma ngu ai ga baw hte dai ni anhte jawm n-gun la ga, ngu nna shawng nnan tsun mayu re. Anhte ma masat laban byin wa ai lam labau hpe kadun ai hku na shawng nnan tsun dan mayu ai. 1932 ning August 17 ya hta e, Reverend J. McMark ngu ai Germany kaw na sara kaba langai mi gaw ma nhtoi hpe galaw hpang wa ai hpe labau hta mu lu ai re. America mung htan hta mung, 1883 ning June shata praw, June shata 2 ya ngu na laban hpe e, ma nhtoi ngu na galaw hpang wa ai hpe labau hta mu lu ai re. Dai ni du hkra anhte mungkan ting June shata 2 ya ngu na laban hpe ma nhtoi masat laban ngu na shamying na galaw hpang wa ai hpe labau hta anhte mu lu ai re. Mungkan wuhpawng hpung rai nga ai UN kaw na mung, ma ni hte seng ai lam hpe, 1959 ning November shata 20 ya hta e, ma hte seng ai lam hpe e, lam 10 hku na ntau shabra ai lam hpe mu lu ai re. Dai ni hpe yu ai shaloi gaw, ma ni hpe tsawra matsan dum na lam hpe e tsun da ai. Ma ni hpe e ahkaw ahkang jaw ya ai. Ma ni hpe e shanhte lu la lu na ahkaw ahkang ni hpe shanhte hpe jaw ra ai. Manu dan ai, sak hkrung hkawm sa lam gawgap wa lu na matu, ma ni hpe e lam madun ra ai. Ma ni hpe e pyaw pyaw hte hkring sa na aten jaw ra ai. Ma ni hpe e hpaji sharin ai lam ahkaw ahkang lu ra ai. Ma ni yak hkak wa aten hta e, alawan dik ai hku na karum la na hpe e, ndai kaw tsun da ai hpe mu lu ai re. Mungkan ting masha yawng hte ma ni hte hku hku hkau hkau kanawn masum na matu mung, ndai ndau shana ai lam hta e tsun da ai hpe mu lu ai re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, mayat ngai hti lai wa sai chyum ga lahkawng hpe lakap nna, yu ai shaloi gaw, ma ngu ai gaw Karai Kasang jaw ya ai, Karai Kasang kaw na lu la ai, sali wunli kaba hte manu dan ai kumhpa kaba rai ai hpe e, chyum ga gaw anhte hpe tsun da ai hpe anhte mu lu ai re. Yesu mung, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 18 daw kaji 5 hta, ma ni gaw anhte kanu kawa ni a matu grai ahkyak ai ni rai nga ai hpe e, ndai chyum ga hpe ni hku na anhte hpe sharin nga, shadum nga ai hpe mu lu ai re. Dai ni anhte ma ngu ai hpe yu ai shaloi, Yesu gaw Chyum laika hta, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 19 daw kaji 13 kaw na 15 hta rawng ai hta e, ma ni gaw myit hpraw san seng ai, tsawra na zawn re ai ni rai nga ai. Lanu lahku ai lam hpe ra sharawng ai. Kanu kawa ni a, kanu kawa ni kaw shamyet shanat ai ni rai nga ai. Yu la, na la, madat la nna sharin chye ai ni rai nga ai. Du na aten ni hta kam hpa shara tai na ni rai ai hpe i, ndai kaw chyum ga hku na mu mada lu ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte Karai Kasang jaw ya ai manu dan ai ma, ni gaw Karai Kasang sharawng awng ai hku na asak hkrung hkawm sa wa lu na matu gaw, dai ni anhte kanu kawa ni a lit gaw grai ahkyak nga ai hpe, chyum ga hku na anhte hpe shadum sharin nga ai hpe mu lu ai re. Grau nna, kasa Pawlu gaw Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 6, daw kaji 4 hta, nanhte mung nu wa ni e, nanhte a kasha ni hpe masin hkum shapawt myit, dai Madu a sharin achyin ai hte, daru shadum ai lam hta shanhte hpe bau maka nga mu. Dai ni anhte tinang a kashu kasha ni hpe, tinang a Karai Kasang jaw ya manu dan ai ma ni hpe gara hku bau maka na hpe yu ai shaloi gaw, kasa Pawlu gaw ma ni hpe yu ai shaloi, ma ni gaw gawn lajang ai lam hta e ra nga ai lam ni hpe e lit jaw nga ai re. Ndai hta e, dai ni anhte kanu kawa ni gaw kaning re anhte bau maka ra a ta hpe yu ai shaloi, nambat langai gaw Karai Kasang sharawng awng ai ni tai hkra anhte bau maka ra ai. Lahkawng ngu na hta gaw, Karai Kasang a mungga hte, dai mungga hte maren galu kaba wa ai ni tai hkra anhte bau maka ra ai. Masum ngu na gaw, manu dan ai asak hkrung hkawm sa lam hta gaw gap je ai ma ni tai hkra, anhte kanu kawa ni sharin achyin ra ai lam ni hpe kasa Pawlu gaw ndai zawn anhte hpe e shadum sharin nga ai hpe mu lu re. Ndai lam hpe yu ai shaloi gaw, dai ni anhte manu dan ai ma byin tai wa lu na matu gaw, anhte lam kaba lahkawng hpe mu lu ai re. Langai gaw, Karai Kasang a mungga hte galu kaba wa ra ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 1, daw kaji 1 kaw na 3 hpe hti yu ai shaloi, tara nlang ai ni a bawng hta, bawng ai hku hta nlawm, yubak kap ai ni a lam e n tsap, jahpoi ai ni a hpawng hta n dung lawm ai sha, Karai Kasang a tara hta awng nga nna, shi a tara hpe shani shana myit mang ai wa gaw a nga ai. Dai wa gaw hka kau e hkai ai, shi a aten hta asi si nna, alap mung n yip ai hpun hte bung nga ai, shi galaw ai yawng mayawng mung tai na ra ai. Shakawn Kungdawn sara kaba gaw, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi, awng dang ai asak hkrung hkawm sa lam lu la lu na matu gaw, Karai Kasang a mungga hpe shani shana sharawng awng ai myit hte hkan nang hkan sa ra na matu tsun da ai hpe, chyum ga hku na anhte mu lu ai re. Tsawra nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte a kashu kasha ni a asak hkrung hkawm sa lam hta awng dang hkra asak hkrung hkawm sa lu na matu gaw, Karai Kasang a mungga hpe shani shana myit mang ai hku, sharawng awng ai hku na hkan nang hkan sa ra nga ai hpe, chyum ga hku na anhte shadum ai hpe, n-gun jaw ai hpe anhte mu mada ai hte maren, anhte kashu kasha ni mung, Karai Kasang a mungga hte galu kaba wa na matu mung grai ahkyak nga ai hpe, ndai kaw tsun yu re. Lahkawng ngu na hta gaw, tsawra myit hte galu kaba wa ra ai. Yawhan kabu gara shiga laika daw kaba 15 daw kaji 12 hpe yu ai shaloi, Yesu gaw, "Ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da mung, tsawra nga mu, dai gaw nye a ga matsun rai nga ai." Dai ni, anhte yawng hpe Yesu gaw tsun nga ai ga gaw, shada da tsawra na matu, tsawra myit rawng ai asak hkrung hkawm sa lam gaw gap na matu ahkyak nga ai hpe, chyum ga hku na dai ni anhte hpe shadum nga ai re. Dai ni anhte a ma ni hpe yu ai shaloi, ma ni gaw kanu kawa ni a lanu lahku ai, tsawra ai lam hpe grai hpang gara ai ni rai nga ga ai. Dai majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni, dai ni anhte a ma ni hpe tsawra myit rawng ai ma ni, tsawra myit hpe chye ai ma ni, chye hkra, anhte tsawra myit hte seng ai lam hpe shadum sharin ra ai hpe, chyum ga hku na anhte mu lu ai. Dai ni tsawra myit hkam la ai ma ni a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi gaw, nambat langai, dai ma ni gaw tinang hkum tinang kam hpa wa ai. Tinang hkum tinang kam hpa wa ai. Dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam gaw tinang hkum tinang kam hpa ra, ma ni mung tinang hkum tinang kam hpa na matu grai ahkyak nga re. Ning rai kam hpa lu na matu gaw, tsawra myit rawng ai ma ni, tsawra myit hpe chye ai ma ni, tai hkra shakut ra nga ai. Lahkawng ngu na hta gaw, myit du myit dik ai lam hpe hkam la lu ai. Ndai mung ahkyak nga ai re. Tinang a asak hkrung hkawm sa lam, tinang galaw ai lam hta myit du myit dik ai lam, ngu na hkam la chye ra ai hpe, dai ni anhte ma ni ndai zawn hkam la chye ra ai hpe tsun yu re. Masum ngu na hta gaw, kaja ai ningmu hpe chye na mu wa lu ai. kaja ai lam hpe mu wa, chye wa ai, tsawra myit rawng ai ma ni gaw ning rai hkam la lu ai re. Mali ngu na hta gaw, manang wa hpe bai tsawra wa ai, tsawra myit hpring ai ma gaw, tinang hkum hpe tsawra ai mazawn, tinang a htingbu wa, tinang a manaw manang wa hpe mung tsawra chye ai ma, tai wa ai hpe mu lu ai. Manga ngu na gaw, hkrit tsang ai myit n rawng wa ai. Dai ni anhte a shawng lam hpe pat shingdang ai gaw, hkrit tsang ai myit rai nga ai. Dai ni anhte a ma hta hkrit tsang ai myit rawng jang, ma ni a sawk hkum hkawm sa lam, shawng lam hta tsang ra ai, hkrit ra ai lam ni rai nga. Dai majaw anhte a ma ni shawng lam hta galu kaba wa lu na matu, hkrit tsang ai myit gaw anhte kaw n rawng ra ai hpe ndai chyum ga gaw mu lu re. Kru ngu na hta gaw myit su myit gawp ai ma tai wa ai. Dai ni anhte a sa hkum hkawm sa lam hta anhte a ma ni gaw myit su ra ai, myit gawp ra ai. Ndai gaw, dai ma ni hta, tsawra myit rawng ai ma ni hta nga ai myit masin ni rai nga ai hpe mu lu ai. Sanit hta gaw shinglum ai lam hpe hkam la lu wa ai. Shinglum ai lam, dai ni ma ni a hpang gara ai gaw shinglum ai lam re. Tsawra myit rawng ai ma ni gaw, tinang a shawng lam, tinang a sa hkum hkawm sa lam hta shinglum ai lam hpe lu la wa lu ai. Matsat ngu na hta gaw, tinang hkum tinang manu shadan chye wa ai ma ni tai wa ai hpe, ndai gaw mu lu ai re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte a ma ni gara hku na anhte a sak hkrung na, anhte a ma ni gaw shawng lam hta e gara hku na kasi nli madun dan lu na hpe yu ai shaloi, chyum ga hku na anhte mu lu ai re. Luka laika daw kaba 2 daw ji 52 hta Yesu gaw hpaji byin kunghpan wa ai hte gawng shing-ang galu kaba wa nna, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, myi man pa wa ai. Ndai chyum ga hpe yu ai shaloi gaw, dai ni anhte a ma gaw, ma ni gaw, Yesu gaw anhte a ma ni a matu kaja dik ai, kaja dik htum ai kasi rai nga ai re. Dai kasi hpe anhte la nna, anhte ma ni galu kaba wa ra ai hpe mu lu ai. Ndai gaw, Yesu gaw hpaji byin kunghpan wa ai, gawng shing-ang galu kaba wa ai, Karai Kasang a man e myi man pa ai, masha a man e myi man pa wa ai hpe mu lu. Dai ni anhte ma ni mung, hpaji lam, hpaji byin lam hta e galu kaba wa ra nga ai, gawng shing-yang rai nga ai, hkumhkrang hte seng ai mung anhte galu kaba wa ra ai re. Karai Kasang a man e mungga wenyi lam hta anhte galu kaba wa ra ai. Mali ngu na masha a man hta galu kaba myi man pa ai amyu ni tai hkra anhte shakut ra nga ai. Dai gaw, Yesu gaw anhte ma ni a kaja dik htum ai kasi rai nga ai. Ndai kasi hpe la nna, anhte ma ni mung shakut shaja ra ai hpe i mu lu ai re. Tsawra nu wa hpung masha ni, hti lai wa sai chyum ga ni hpe lakap nna, dai ni Karai Kasang gaw nang ngai anhte hpe jaw ya ai, sali wunli kaba rai nga ai, manu dan dik ai, ma ni hpe galu kaba ringchying wa lu na matu gaw, anhte a lit kaba rai nga ai re. Dai ma ni gaw manu dan ai sak hkrung hkawm sa lam hta gaw hkap wa lu na matu gaw, Karai Kasang hpe manoi ra ai, tsawra myit hpring ai sak hkrung hkawm sa lam hta gaw hkap chye ai ni rai ra nga ai re. Dai ni mungkan hpe yu ai shaloi, ma ni hpe yu ai shaloi gaw, hkrit tsang ra ai lam ni, yak hkak ai lam ni, law law mu mada ai re. Ma ni a shawng lam hta ning re lam ni law law nga ai mungkan hta, anhte a ma ni, dai ma ni galu kaba wa lu na matu, manu dan dik na matu gaw, Karai Kasang a mungga hta manoi na sak hkrung ra nga ga ai. Dai mungga hte maren sha anhte sak hkrung ai shaloi, Karai Kasang a chyeju hta galu kaba ringchying wa ai manu dan ai anhte ma ni tai wa ai hpe, anhte mu lu ai re, anhte n-gun lu ai re hku re. Dai majaw, tsawra nu wa hpung masha yawng hte, dai mungga ai hte maren, dai ni chyoi pra ai, ban sa ai, ma masat laban nhtoi hta anhte a ma ni hpe shadum sharin chye ai kanu kawa ni tai hkra shakut shasak sa wa ga, anhte ma ni mung dai mungga hte maren galu kaba wa ai ma ni tai wa hkra anhte shakut shaja sa wa ga, ngu nna, dai ni a mungga hku nna ndaram mi garan kajan n-gun jaw mayu hku re. Tsawra nu wa hpung masha ni yawng mung ngwi pyaw hkam ja nga u ga, ma ni yawng mung kabu gara hte dai mungga hte maren galu kaba ringchying ai ni tai wa u ga, ngu nna Karai Kasang a mungga hte ndaram mi garan kajan ai re, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Anhte kyu hpyi la ga. Zawn rawng zaw a up ai, hpan na Madu, asak Madu wa Karai Kasang e, Madu a bausin lam woi makawp maga lanu lahku ai chyeju hta, dai ni na chyoi pra ban tsa laban nhtoi de bai, dudep hkap lu ga ai majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ga ai law. Grau nna dai ni ma ni a masat laban re. Nawku Htingnu gaw anhte wu wu di di n nawku lu rai timung, ndai zawn, ganghkau shiga hku nna rai timung, Madu hpe nawku daw jau let, akyu ara jawm hpyi nem lu ga ai majaw, chyeju dum nga ga ai. Wa Karai Kasang e, dai hkrit hpa nna zinli, anhte buga, anhte ginra hta n du n pru, n hkrum n hkra u ga, Madu anhte hpe makawp maga myit, Madu anhte hpe lanu lahku myit, Madu anhte hpe chyeju jaw myit. Lani hte lani, tinang a dum nta kaw shanu machyu nga let, ning re ai, ru yak ai, kyin dut ai, hkyingten ladaw hpe anhte shatawt shalai lu ga ai majaw, chyeju dum nga ga ai. Matut nna mung hkam jan lu na atsam chyeju, hkam sharang lu na atsam chyeju, anhte hpe jaw let, ndai ru yak ai, kyin dut ai, hkyingten ladaw hpe angwi apyaw shalai la lu na ahkaw ahkang hkam la lu u ga, Madu matut nna lam woi myit, lam madun myit, atsam chyeju mung naw jaw ya myit ga, akyu ara hpyi nem ga ai re ai. Dai ni na chyoi pra ban tsa laban nhtoi hta mung, tinang a dum nta hta, Madu hpang de anhte rau sha sit shang nawku daw jau nga lu ai shaloi, Wa Karai Kasang e, chyoi pra ai Wenyi anhte hpe up hkang lam woi nna, anhte hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya rit. Ma ni a masat laban nhtoi rai nga ai rai nna, Madu anhte hpe kumhpa jaw ai wunli chyeju kashu kasha ni hpe hkam la lu ga ai majaw mung, chyeju dum ga ai. Ndai Madu jaw ai wunli chyeju kashu kasha ni langai mi mung shut hpyit lam dam ai kaw n du u ga, langai hte langai hpe Madu bausin makawp maga ya myit, lanu lahku chyeju jaw myit. Grau nna myit su ai, chye chyang kunghpan galu kaba ai kashu kasha ni byin tai wa lu u ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai law. Jawng lung, jawng hpaw ten ni du sai rai timung, ndai aten du hkra, jawng lung jawng sa na ahkaw ahkang mung anhte garai n du rai nga ga ai majaw, Wa Karai Kasang e, ndai kyin dut ai ana, zinli ka-up ai ladaw hpe angwi apyaw shatawt shalai nna, ndai ma ni hkam kaja ngwipyaw ai hte, mungkan laili laika hpaji ni hpe mung sharin achyin hkam la lu mu ga, langai hte langai hpe Madu matsan dum karum myit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit, akyu ara hpyi nem ga ai. Ning rai nna lamu marang law ai lanam tsindam ten ladaw, machyi makaw ali awaw grai law ai hkyingten ladaw re, Wa Karai Kasang e, dai lanam ten ladaw hta, anhte kashu kasha ni kadai mung laja lana re ai machyi makaw ali awaw ana ahkya n hkrum n hkra u ga, langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku nna, langai hte langai hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya rit ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Ma ni nta kaw nga let rai timung, kanu kawa ni hte rau, shanhte chye mai ai lam ni hpe nta kaw nga let hkaja la nna, grau nna myit su kunghpan galu kaba wa lu ai kashu kasha ni rai lu na matu, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Madu a mungga nhtoi hta, shanhte asak hkrung lam hpe grau nna jawm gaw gap ya lu na matu, anhte kanu kawa ni hpe mung atsam chyeju jaw myit. Mai kaja ai katsi ningli madun let anhte kashu kasha ni hpe e zinlum woi awn lu na atsam chyeju mung matut nna shaman ya myit. Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai re. Wa Karai Kasang e, chyoi pra ban tsa ai laban nhtoi, hkyingten ladaw hta, machyi makaw hkrum nga ai kanu kawa ni hpe anhte myit dum ma ai, yawng a ntsa e, mai tsai san pra hkam kaja lu na ahkaw ahkang chyeju hkam la lu mu ga, nkau mi shaning galu tinang a yup ra, bunghkum machyu let, machyi madai nga ai ni grau nna mai tsai wa lu mu ga, san pra hkam kaja wa lu mu ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Pru hkawm pru sa na yak ai hkyingten ladaw hta, hpaga yumga ginra hkan nga nga ai, magam bungli ginra hkan nga nga ai ni mung, nta buga de wa na, hkawm wa hkawm sa hkrun lam ni dut dang ai a marang e n lu wa ai ni a ntsa e mung, shanhte a myit mang ai lam, galaw gun hpai magam lam magup hta madu, mada mara ya myit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Nkau mi lanam tsindam hta e galaw na magam bungli ni hpe mung kalang mi bai sat sharawt, hpang wa na hkyen ai ni mung, ngwipyaw kabu gara hte magam bungli ni shachyen shaja galaw gun hpai lu mu ga, langai hte langai hpe madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Ndai lanam tsindam ten ladaw lamu marang, machyi makaw law ai hkyingdan ladaw hta, machyi makaw ai ali awaw hkala nba dingbai dingna, kadai mung n hkrum n hkra ai sha, tinang myit mang galaw gun hpai ai magam bungli lam shagu hta ngwi ngwi pyaw pyaw kabu gara awng dang ai hte galaw lu mu ga, ing a magam bungli shachyen shaja nga hpung masha ni yawng hpe mung madu shaman ya rit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Nkau mi, hkauhting hkauna, iwawn magam bungli ni, galaw nli nai li jahkrat let nga nga ai ten ladaw re, yawng ngwipyaw kabu gara ai hte, ning re ai magam bungli ni hpe galaw gun hpai lu mu ga, yawng hpe madu mada mara ya myit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Langai hte langai hkam kaja, n-gun lagaw hpring ai hte, lanam magam bungli ni hpe e shakut shaja galaw gun hpai lu mu ga, ja kat ai nsi nai si shu la dan la lu ai ten ladaw du hkra mung, awng dang ai chyeju Karai Kasang Wa matut nna shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, ning re ai lanam tsindam lamu marang law ai hkyingdan ladaw hta, nbung laru ni mung anhte hkrum hkra chye ai, anhte buga shara shagu nga nga ai, hpung masha ji nban yawng a ntsa e mung madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Hpyen yen hpyen hprawng hku nna, hpyen yen dabang hkan e nga hkawm nga ai hpunau ni yawng hpe mung madu matsan dum karum myit. Tinang a nta buga kaw e grai shim lum ngwipyaw ai hte nga nga ai kaw na, ning re ai tsinyam tsindam hkrum sha nga ai ladaw jahku ning du sai. Ndai aten ladaw du hkra hkam jan lu na atsam chyeju jaw ai majaw mung chyeju dum ga ai, matut nna mung madu a makawp maga ai chyeju, lanu lahku ai chyeju, langai hte langai hta hkam la lu nhtawm, tinang a nta buga de angwi apyaw bai du wa lu ai aten ladaw du hkra mung, madu matsan dum karum myit, madu matut nna makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya myit. Anhte buga anhte ginra hta simsa ngwipyaw ai chyeju matut nna hkam la lu u ga, lam shagu hta madu makawp maga lanu lahku lam woi shaman ya myit law. Wa Karai Kasang e, dai rai na, dai ni na chyoi pra ai ban sa ai laban ninghtoi hta, anhte tinang a dum nta hta nta masha ni wu wu di di madu hpe nawku tau jau lu ai majaw mung chyeju dum ai. Ning rai nna, rau nawku tau jau lu ai marang e grau nna, ngwipyaw ai chyeju, kabu gara ai chyeju, gan ga galu kaba ai chyeju, madu anhte hpe matut nna shaman ya rit. Aru aya akyin adut anhte kaw n du n pru n hkrum n hkra ai sha, lam shagu hta madu makawp maga lanu lahku lam woi la let, shaman ya myit ga. Nawku Htingnu hta wu wu di di kabu gara ngwi ngwi pyaw pyaw madu hpe jawm nawku tau jau lu na hkaw ahkang ahkying aten mung, lawan ai hku anhte bai lu la u ga, lam shagu hta madu anhte hpe makawp maga lanu lahku let, lam woi la myit. Anhte hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya myit ga. Anhte hpe tsaw ra ai, tutnawng bausin makawp maga lanu lahku lam woi, chyeju jaw ya n chye ai, ma ni hpe tsaw ra ai Madu Yesu mying ningsang hta chyeju shakawn let kyu hpyi la ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwipyaw du Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte a sagu rem wa kaba hte ma ni hpe tsaw ra ai dai Madu Yesu Hkristu kaw nna hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm, ra n rawng ai chyeju tutnawng hpe jaw ya ai, hpan da ai Madu Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shawang myit kaba hte, Chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni, anhte kabu shakawn shagrau nga ai ma ni langai hte langai ntsa e mung, anhte kanu kawa hpung masha ji nban yawng hte a ntsa e mung, dai ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju ni, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law.